ake pamwambowo nduna yozofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba anatsindika kuti atolankhani ali ndi udindo waukulu pa chitukuko cha dziko lino. Ndunayi yati kuti Malawi atukuke, atolankhani akhale akazembe polemba nkhani zomwe zingathandizire kubweretsa kusintha osati zolakwika zokhazokha. Iwo ati mpofunika kuti atolankhaniwa adzimva mbali zonse asanalembe nkhani zawo, potsindika kuti boma liwonetsetsa kuti olemba nkhaniwa akugwira ntchito yawo momasuka. Apa iwo apempha atolankhani kuti ayike chidwi powonjezera maphunziro awo. Muli ndi gawo lalikulu loyendetsa nalo boma. Kodi gawo lake la mtundu wanji? Gawo lanu ndirakuti mudziyankhula zinthu zoona, koma mukamayankhula ngati pali pavuta yankhulani pavutapo, koma thandiziraninso kupeza kukhala ndi mayankho. Cholinga chake tikunena kuti ngati pali anthu ogulitsa dziko lino ndi inuyo, ogulitsa dziko lino, okuti anthu akafika kunjako akamaona kuti Malawi tipite kulikoma ndi inuyo, Malawi tipite kuchizumulu ndi inuyo, iye tipite kusalima ngameta bwera kunoko ndi inuyo amedia. Mawu ake kazembe wa dziko la Germany Utekoni wayamikira kukula kwa ubale wapakati pa dziko la Germany ndi atolankhani a mdziko muno kudzera mu ndondomeko za maphunziro. Iyo atsindika kufunika kuti atolankhani adzigwira ntchito yawo popanda zophinja, poti ati izi nzofunika pa chitukuko cha dziko ndi kuthandiza kuti nzika zidzitenga nawo gawo pa chitukuko cha dziko lino. Ndipo mkulu wa bungwe la MISA Malawi a Golden Matonga ayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa atolankhani ndi boma mdziko muno. Iwo ati ntchito za utolankhani zikupita patsogolo zomwe ati nzopindulitsa ku dziko lino. Apa Amatonga ayamikira boma pakudzipereka kwake kuteteza atolankhani ndi kuonetsetsa kuti akugwira ntchito mopanda mavuto. Adayamikira president chifukwa chokuti mama wawo anayamba kutulutsa statement yowuza dziko lonse kuti ufulu wa atolankhani ndofunikira kwambiri. Statement meja ndofunikira kwambiri, imapereka pa chizungu timati kupanga set baton, kupereka kuti agenda ya boma ndiyo tani pa nkhani zimenezi. Ndiye toni imene apereka president ndofunikira kwambiri. Sanangoyankhula president, anabisa mthumba mwawo ndikutenga ndalama zochuluka kwambiri 10 million kwacha kutipasa kuti mwambo umene uyende bwino. Chifukwa china president anachita zimenezi, mabungwe akuluakulu a boma, Makla, Mela, MRA athandiza kwambiri kuti mwambo walero uchite bwino. Pamwambowu atolankhani a MBC asanu omwe ndi Emmanuel Twala, Jackson Sichali, Justin Mukweu, Alufisha Fisha komanso Blessings Chereuka alandira mphoto chifukwa cholemba nkhani zothyakuka. Mtsogoleri wa dziko lino wapereka ndalama zokwana 10 million kwacha kuti zithandizire pa chikondwerero cha tsiku la atolankhani pa dziko lonse. Mwambowu wachitika pamutu wakuti kupititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana za atolankhani komanso kukhala odzidalira. Beatrice Mwape, MBC, Salima. Boma latsimikiza kudzipereka kwake popititsa patsogolo ufulu wa atolankhani komanso kuonetsetsa kuti atolankhani akupeza uthenga ofunikira pa ntchito yawo. Mkulu wa zofalitsa nkhani ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna a Focus Maganga wati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndodzipereka kuonetsetsa kuti atolankhani akutetezedwa komanso akugwira ntchito yawo molemekeza ufulu wawo. Amaganga anena izi m'boma la Salima pa msonkhano wa zokambirana zokhudza ufulu wa atolankhani zomwe zachitika ngati mbali imodzi yokondwerera tsiku lokumbukira atolankhani. Zambiri mulipotiri. Msonkhanowu ndi mbali imodzi ya zochitika zokondwerera ufulu wa atolankhani. Tsikuli linayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera ku maofesi ya konsolo ya boma la Salima kukafika ku Kamuzu Road komwe kunali zokambiranazi. Akuluakulu ena ochokera ku boma, sukulu ya ukachenjede ya Mobasi komanso bungwe la MISA ndi ena anatenga nawo mbali pa zokambiranazi, ndipo atolankhani anafunsa mafunso osiyanasiyana komanso kupeza mayankho. Mwazina atolankhaniwa anakambirana zakufunika kwawo popititsa patsogolo chuma mdziko komanso ena mwa mavuto omwe amakumana nawo. Poyankhulapo utatha msonkhanowu, mkulu wa zofalitsa nkhani a Focus Maganga ati boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti atolankhani ali ndi ufulu wonse opeza uthenga osiyanasiyana. Amaganga ati izi nzofunika poonetsetsa kuti atolankhani sakuopsezedwa pa ntchito yawo ndipo ufulu wawo ukulemekezedwa.
Chachikulu chimene tinabwera pano ndikungowauza ofalitsa nkhani onse kuti a president komanso boma linawo limodzi pali ma issues ambirimbiri amene atolankhani amakumana nawo including kuti amafuna kwambiri kuti azikhala ndi information kapena mauthenga ochokera ku boma asamavutikire. Timawauza kuti pali lamulo ndithu la HI limene boma lili very committed. Poyankhulapo wapampando wa bungwe la atolankhani mdziko muno la MISA Malawi, Gordon Matonga wati anthu atengere chitsanzo kwa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kunena kuti amapereka mauthenga komanso kufotokozera zinthu zosiyanasiyana ku nyumba zofalitsa nkhani mdziko muno opanda kupereka chipongwe chilichonse kwa atolankhaniwo. Malinga ndi Amatonga, dziko lino likuchita bwino popititsa patsogolo ufulu wa atolankhani ngakhale kuti pali zochepa chabe zoyenera kukonza. Chimene chikufunikira kwambiri ndiyo kuti tisinthe khalidwe limene lakhala kwa nthawi yayitali kuti anthu amangoopa kutulutsa information. Ena amaopa kuti mwina ndatulutsa information iyi ndiye kuti mwina akuluakulu aboma andikwiyira kuti ndatulutsa information imene chifukwa chani. Ndiye zimenezo zimene tikufuna kusintha kuti democracy yathu ikhale yoyipindula kuti chuma cha dziko lino chizitetezedwa chitukuko Malawi kuno chibwere. Pa 3 Meyi chaka chilichonse atolankhani pa dziko lonse amakondwerera ufulu wawo. Chikondwerero cha chaka chino chamanga pamutu oti kupititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana za atolankhani komanso kukhala odzidalira. Lonjezo Sodoka, MBC, Salima. Unduna ofalitsa nkhani wapempha kampani za insurance kuti zigwiritse ntchito makina a internet kudziwitsa anthu ubwino wa insurance pamene chiwerengero chikusonyeza kuti anthu amene akupindula ndi insurance mdziko muno ndi ochepa kwambiri. Nduna mundunawo wa Shadrack Namalomba amayankhula izi pa mgonero omwe anakonza a Insurance Institute of Malawi IMM. Mwambowu unachitika mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mulipotira wa upi mwaungulu. Ndunayi imayankhula izi kutsatira malipoti omwe akusonyeza kuti anthu atatu okha mwa anthu 10 mdziko muno ndi amene akupindula ndi insurance zomwe iwo ati ndizodandaulitsa. Apa Namalomba apempha kampanizi kuti zigwiritse ntchito makina a intaneti kuti azifikire anthu mosavuta. Ndinapempha kuti inuyonso mwinotenga gawo lalikulu. Chifukwa chani tikapanga tikaona mmene tikugwirira ntchito yathu mapeza ono kuti kumagwisa benjira zotino zosakhala kuti sizamakono. Mwina tirekeze kuti mukafuna kuti mukhale ndi insurance, mupange insurance police amakuuza zimafomu kufirafiraso. Zimafomu zija zoti utatuwa zuwa chonchija utha kungolowa pa application zomwe zija kumangofira mapema zonse zapita kale. Loko ngozi imene yachitika kungolowa pompaja kufira kale pompaja osadiso kumapezeka kupanga print paper. Tikamapanga print paper ija print paper ija tifusa zo paper ikuchoka kuti paper ikuikula kuchoka kunja import. Tikateronso tukononga forex. Ndino nabwera kuno kuti no ndikambirane nawo. Mtsogoleri watsopano wa Insurance Institute of Malawi Akondwani Kayinga ati bungwe lawo ligwira ntchito ndi boma podziwitsa anthu kufunika kwa insurance m'madera ndi m'mizinda ya mdziko lino. Ndi udindo wathu ngati bungwe limeneli kuti tikuze ntchito za insurance Malawi kwambiri makamaka kuzera mu kuphunzitsa komanso kuthandiza anthu kuti amene akupanga insurance kapena kuti anthu amene ali a insurance amagwira ntchito mu insurance akhale ndi ukadaulo komanso upangiro oyenera kugwira bwino ntchito zawo. Ntchito za insurance zikagwiritsidwa bwino ntchito zili ndi kuthekera koposa kokweza chuma cha dziko lino. Akayinga akuyembekezeka kugwira ntchito mu ofesi kwa zaka ziwiri. Malo mwa MPC ku Blantyre ndine waupi Mongulu. Akatswiri za umoyo adandaula ndi kuchepa kwa chinyamata omwe akutenga nawo gawo poyezetsa kansa ya khomo la chiberekero boma la Mwanza. Dotolo wa zauchembere pa chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital wapereka dandaulo lake pa ntchito yoyeza kansayi pa chipatala cha boma cha Mwanza. Temba Mwale wadza ndi ripoti. Ntchitoyi yomwe akhala akuyigwira kwa masabata 3 tsopano ikugwiridwa mzipatala zonse za boma mboma la Mwanza. Poyankhula atamaliza kuyeza amayi pa chipatala cha boma cha Mwanza, Dr. Lasten anati achinyamata nawonso ali pa chiopsezo chachikulu chodwala nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero makamaka pomwe ayamba mchitidwe okhalira limodzi ndi amuna
adakali achichepere. Pali zifukwa zambirimbiri zimene zimamuyika munthu kukhala pa chiopsezo chokuti akhoza kudwala kansa ya khomo la chiberekero. Zina mwa zifukwa ndi monga kukhala ndi abwenzi ochita nawo mchitidwe ogonana osaziteteza ochuluka. Ndiye munthu andivomereza inu kuti mchitidwe okhala ndi abwenzi ogona nawo mosaziteteza pakati pathu ndi waukulu. Chifukwanso china chimene chimathaumwika munthu pa chiopsezo kuti akhoza kudwala nthenda imene ya kansa ya khomo la chiberekero ndiko mchitidwe oyamba, khalidwe loyamba mchitidwe ogonana uli wa msinkhu waung'ono. Ndiye kwathu kunonso ku Malawi atsikana ambiri amayamba mchitidwe ogonana ali misinkhu yawo yaing'onoing'ono. Ku chipatala cha Group ku Queens timakumananso ndi azimayi achichepere osafika zaka sate okutinso ali ndi vuto limeneli la kansa. Ambiri mwa iwo amakhalanso kuti mwina kansa lafalikira kale chifukwa chokuti mwina amaziona ngati ndi ang'ono kuti sangathe kukhala nayo nthenda imeneyi. Koma wina aliyense mtsikana maka tikulimbikitsa amene kuyambira zaka 21 kumapita mwamba mukuti akuyenera abwere azayezetse kansa la khomo la chiberekero. Ndipo mmodzi mwa amayi omwe anayezetsa kansayi, Sophie Gandali amudzi mwa Eliya mfumu yayikulu Kanduku mbomali, anati ngakhale kuli zikhulupiriro zambiri zomwe zimawabwezeretsa mbuyo pa nkhani zokhudzana ndi kuyezetsa kansa, iwo ati kuyezetsa kansa ya khomo la chiberekero kuli ndi phindu lalikulu. Zilipo zikhulupiriro amanena kuti mwina tidzipita kwa asing'anga azikatipatsa mankhwala oti tidzika kumene ku khomo la chiberekero tikhoza kuchira mwachangu. Koma ine nditachiona nona kuti ayi zimene zosafunikira kuli bwino kubwera ku chipatala kuti adzakuyeze kuti udziwe ndi mmene wewe ulili khomo lako la chiberekero. Bungwe la Malawi Healthcare Support UK MAHECAS ndilo lapeleka ndalama zogwirira ntchitoyi zomwe ndi 22 million kwacha. Bungweli linagwiranso ntchito ngati yomweyi mboma la Chikwawa. Temba Mwale, MBC Mwanza. Mukuonera nkhanizi kuchoka kuno ku MBC, tiyendonenso mitu yake. Olemba nkhani awapempha kuti akhale gawo la mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo polemba nkhani zomwe zingathandizire kumanga dziko lino. Akatswiri za umoyo adandaula ndi kuchepa kwa achinyamata omwe akutenga nawo gawo poyezetsa kansa pa khomo la chiberekero mboma la Mwanza. Banki ya FDH yalengeza kuti yabwezeretsa thandizo lake lonse ku masewero osiyanasiyana mdziko muno. Phungu wa dera la Chipala Nafisi ku Lilongwe wapempha boma kuti liganizire kuthandiza anthu omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira powapatsa mwayi wa ngongole. Manja ochuluka anakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi komwe kunakokolola mbewu komanso nthaka yomwe anthuwo amalimapo. Phungu wa dera la Chipala Nafisi a Kingsley Chimwaza akufotokoza zambiri. Moyo wa anthu uvutika kwambiri ndipo ukhuzika kwambiri chifukwa anthu amene amalima kuno amadalira kuno. Anthu ena awa ndi akuluakulu onazo sangapite ku ntchito ku Kanengo kapena ku area 28 yomwe lilipo kama kagwira maganyu. Komano amatakalawira amabwera kunoku ndi kumalimba masamba awo, ndi kumayang'anira mizimbe yawo, nthawi ikakwana amatenga imene kupita nawo pansika pankugulisa, ndi kumapeza kanchere kamene amathandizikira makomo mawo. Nawo kubwera kwa nyengo ndi kufika point iyi ndi kuti anthu ali pa mavuto akulu. Ndi mavuto ndithu oti anthu andithu akufunika chithandizo zona. Chibwino mwina thandizo lake likhali motani mukuona kuti pali njira yoti ndikukonza zinthu kapena mu thandizo lokhazika mukuona kuti likhali thandizo lotani? Ka thandizo lokhazikika tu silikhala limodzi chifukwa mmene tanenera muja zona kuti mwaone ena okalamba ndithu, ena ndi achinyamata, ena ndi onena zoti ndazibambo ndi manja awonso. Nde thandizo lake limene tikuliona panopa ndilonena zoti tipezeso njira ina yake kuti anthu awawa mwina tiapezere ngongole oti mwina makatha kusintha kunoku ndikumakapanga zina mwina kunsikako. Ndipo ena omwe akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi akufotokoza zambiri. Sindili banchiro chiro anga ni mawerengera kudimba konko mwati meneza telemu ndi oti ndi pa mavuto opsa. Mapeza chithandizo chotani kuchokera kudimba kumeneko? Kudimba ku imati ndikagulitsa nzimbe ndi malimaso ndiwoza masamba ndipezeka kuti ndikaimamo msika
kanga chimene makapeza ndithu zitu zatikhuza kwambiri kuti usiku kugona asala mangopeza ziwo chifukwa ngati apapa nde kuti ndi ana amene ali ku sukulu tikuyeneka tipereke fees timadalira kuti tikagulisa mizimbe tipezako hafu kumano apapa amene zachitikiramo nde kuti hafu ndi imene inapita imene tasiyidwa ndikota nde takhuzika kwambiri kuti chochita sotilimu. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati posachedwa apa likhala likuchita kauniuni wake wa amene chinaendera chisankho cha mu Septemba chaka chatha. Wapampando wa bungweli Justice Annabel Mtalimanja ndiye wanena izi pa msonkhano omwe linakonza bungwe la Oxfam okambirana za chisankhochi. Justice Mtalimanja anati izi zithandiza bungweli kudzachita bwino pa chisankho chimene chikudzachi cha chaka cha 2030. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Msonkhanowu anawuyitanitsa ndi bungwe la Oxfam ndi cholinga chofuna kuunikirana mmene chidayendera chisankho cha mu Septemba 2025. Popereka uthenga wake pa msonkhanowu, wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC Justice Annabel Mtalimanja anati msonkhano umenewu ndiofunika kwambiri chifukwa dziko lino sitingapite chitsogolo popanda kuyang'ana kumbuyo pa mmene zinthu zidayendera komanso mmene anthu ndi mabungwe osiyanasiyana anatengera magawo awo pa chisankho chimene chapitachi. Iwo anati posachedwa apa bungwe la MEC nalonso likhala likuwunikira mmene chidayendera chisankho chimenechi ndi cholinga choti akonze zinthu pamene pangafunike kutero. Choyamba ndifotokoze kuti ngati Malawi Electoral Commission sitinakhale pansi ndikuchita kauniuni wa chisankho cha 2025 ntchito imene ikubwerapo tikhala tikulengeza pompano kuti tikuyamba kauniuni ndipo sikuti tikhala tikuchita tokha kauniuni amene tikhala ndi ma stakeholders anzathu inonso aku media muzakhala muli pompo aliyense amene timagwira naye ntchito tikhala pansi ndikusinkhasinkha kuti kodi chisankho cha 2025 chinayenda bwanji, pamene panayenda bwino ndi pati kuti zimenezo tipitirize, pamene sipanayende ndi pati kuti mwina tingathe kusintha kuti tikamapita chitsogolo foti tikhala tikuchita ma by-elections mkati mwa ndimemo. Chimodzi mwa zinthu zimene zinaoneka pa msonkhanowu ndiye kuti amayi ambiri amene adapikisana nawo pa maudindo pa chisankho cha mu 2025 adalephera kupambana kamba ka zinthu zovuta monga zikhulupiriro zachikhalidwe, chipembedzo komanso mavuto azachuma. Pamenepa mkulu wa bungwe la Women's Legal Resource Center Wolek Amagi Kathwera Banda akuti nkofunika kukhazikitsa lamulo lapaderadera limene lingapereke mwayi kwa amayi kuti azitha kupikisana nawo ndi cholinga chokuti pa chisankho chikubwerachi amayi ambiri adzachite bwino. Mukayang'ana mayiko amene achita bwino mupeza kuti ali ndi malamulo achimvekere. Mwachisanzo amatha kupereka ma constituency ene okhala azimayi okhaokha, so zoti ndi kuti zipani za ndale zichita feature azimayi okha kuti apikisane. So ifeyo kuno Malawi yafikano stage imeneyoyo ndi Gender Equality Act imene imakhala kusogolera maudindo ochita kusankhidwa ndi boma kapena ndi president, koma tilibe lamulo limene likukakamiza kuti amayi apezeke parliament komanso local government. Nde kwa ine komanso ngati NGO Gender Connection Network tukamba zokuti tikufunika lamulo. Pa msonkhanowu panafika anthu osiyanasiyana amene akukhudzidwa ndi nkhani za chisankho mdziko muno. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Boma lati likonza sukulu yophunzitsira oyendetsa sitima kulimbe mu mzinda wa Blantyre kuti iyambenso kugwira ntchito yake ndi ntchito zina. Nduna za mtengatenga achape Muhango yati boma siligwetsa sukuluyo monga boma la mbuyo linachitira chiganizo chake. Amuhango ayankhula izi pambali pa ulendo wawo oyendera ntchito zosiyanasiyana za mtengatenga mchigawo chakumwera. Iwo akufotokoza. Railways ndi boma kumbuyo koseko amapangira ma training awo kuphunzitsa ma driver awitsa ma stima ndi akaswiri osiyanasiyana amene amatenga nawo gawo pa ntchito ya zanjanji. Choncho kwinako panali nkhani imene inachitika kumbuyoko kunali chiganizo kuti zinyumba zili kunozi tigwetse ati kuti timangepo zatsopano. Izi machitika pamene asiya anayamba konzakonzamo kuti malowa akonze kuti madriver awo azagona kuno ndi zina zotero. Ndiye tinaona kuti mwina chiganizo chimene anapanga zathu chicha chisanakhazikike tizaone. Ndiye tinaona kuti ayi chiganizo chimene chamwina china cholakwika. Mukaona ma building osendapo bwino
chofunika choti tingo wakonza bwino ngati mena makonzera maklasi timaonacha kuti akonza bwino ni malo bwino koma kuti tigwetse tiononga ndalama samakeso zina zikazo ndalama cho tiona ngati that decision sinali yanzeru kwenekwene yayi chocho decision maker panoputa isintha kuti isi tizisunga tizikonze bwino boma lisikusachito pamodzi ndi anzathu akulu. Gulu lina la mabungwe omwe si aboma lati ndilokhumudwa ndi amalonda ena omwe akukana ndondomeko za makono zotolera misonkho zomwe bungwe la Malawi Revenue Authority MRA lakhazikitsa. Mabungwe afotokoza izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe ati amalonda omwe akutsutsana ndi ndondomeko zatsopanozo ndomwe amapindula ndi mchitidwe ozemba msonkho. Agomezani Nkhoma akuyankhula malo mabungwewa. Electronic invoicing system ndi chinthu or ndi kanthu kamene kapangidwa Malawi konkuno ndi anzathu a MRA kuti alimbikitse katoledwe kwabwino ka misonkho. So ifeyo ngati amabungwe poona unena kuti dziko silingatukuke opanda misonkho and taonanso ubwino wa EIS ndi chifukwa chake tabwera poyera nena kuti iyayi ngati dziko tikuyenera support MRA tikuyenera tipereke chilimbikiso ku MRA kuti system imene ikhazikitsayi ipitirire komanso ikhazikike mdziko muno chifukwa sipakhala kuzembesedwa kwa katundu kwina kulikonse komanso sipakhala china chilichonse choonesa kuti munthu wina akulephera kupereka msonkho kuboma. Ngati munthu akulephera kupereka msonkho kuboma akuzemba kupereka msonkho kuboma tiye ndimneneze tiye ndikhale anthu oyambirira kupita patsogolo kubwera poyera kati magwira ntchito kutiko kumene ntchito zake ndi za business tikhale anthu oyambirira actually to make sure kunena kuti koma tikugwira ntchitoko kukupereka misonkho kuboma chifukwa tikatero ndiye kuti azibale athu apeza cholowa akapita kuchipatala azibale athu apeza cholowa akapita ku masukulu misewu imene tikuyidandaula apayi singasinthe ngati situpereka msonkho. Mu nkhani za masewero banki ya FDH yalengeza kuti yabwezeretsa thandizo lake lonse ku masewero osiyanasiyana mdziko muno. Pa 26 April banki inayimitsa thandizoli kamba kosakondwa ndi kulephereka kwa masewero okhazikitsa ligi ya FDH Bank Premiership pakati pa matimu a Mighty Wanderers ndi Karonga United pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Ndiye studio muno ndili ndi mzathu Kangwingwi Norbert Jameson. Ndiye umayembekezera chiganizochi? Chiganizo timachiyembekezera ndithu chifukwa choti angakhala anayimitsa thandizo lija tinamva kuchokera ku bungwe lija la Solomon kuti ndalama zina anali atapereka kale hafu ya ndalama zimene amayenera kupereka pa chaka ndi 1 billion ndi theka lake anali atapereka kale ku bungwe la Solomon kuyamba kugwiritsa ntchito pamene ligi yayamba. Ndiye nimayembekeza kuti akakambirana ndi mabungwe osiyanasiyana chiganizo chimenechi achibwezeretsa ndithu chifukwa anapanga malingana ndi mmene zinalili muja kuti masewero analephereka chipwirikiti komanso kusamvana pakati pa mabungwe a FAMU ndi Solomon. Ndiye makhube kuti akakumana ndi mabungwe awiriwa kukambirana nawo komanso bungwe la Malawi National Council of Sports ndi unduna woona za masewero ndi kuti zonse zikhazikika bwinobwino ndipo thandizo libwereranso mmene zakhaliramu. Ndi nkhani yayilandira motani mabungwe anthu makampani okhuzidwa ena ndi ena ayilandira bwino kwambiri tamva kale kuchokera ku bungwe la Malawi National Council of Sports lomwe limayang'anira masewero onse mdziko muno ankhala pa mpando kumeneko wa bodi a Jim Kaluwa alankhulapo kale kummawa omwe uno kuti izi ndi zomwe amayembekezerani nkhani yabwino kwambiri chifukwa kuyimitsa kwa thandizoli kunakhudza mabungwe osiyanasiyana komanso masewero osiyanasiyana. Sabata yatha tinayankhula ndi mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wamanja Mai Vitumbiko Kubuduza anadandaula kuti kuyimitsidwa kwa thandizoli kusokoneza ntchito yofunanso kukonzekeretsa timu ya dziko lino ya Queens pamene ikupita ku mpikisano wa Commonwealth chifukwa ni mwezi wa Julai omwe uno ndi amafuna kuti ayambepo mpikisano wa FDH Premier Netball League zimavutirapo zokonzekera chifukwa choti thandizo linayimitsidwa. Ndi apapa onse ndikukhulupirira kuti ndokondwa kuti zonse tsopano akhala kupitiriza maplani awo amene anakonzekera chifukwa kuti thandizo lichabweranso. Chabwino ndeti kakamba za masewero ligi sabata yatha sabata yachiwiri yaenda bwanji yatha dziroli taona matimu akuchita bwino kwambiri ena komanso ena zikuwavuta
taona timu ya Masters FC kupita kukaronga katenga 3 points ndimene ikuchita bwino kwambiri timu ya Masters ndi timu ya Silver Strikers matimu awiri wanda amene apambana masewera onse awiri 6 points ndimene atolera angosiyana zigoli komanso taona katswiri amene akusunga chinthu ichi Mighty Wanderers anapita kunchinji kujako kunjetsa Craig Sporting 2-1 komanso masewero oyamba pa bwalo la Joyce Chitsulo kumwanza achitika 0-0 uli pakati pa Bullets ndi Mafco komwe kunatuluka ndalama zokwana 35 million kwacha ndi sabata yachiwiri zinthu zayenda bwino kwambiri pamene tikuyang'anira sabata yachitatu komwe kukhalenso masewero akulu kwambiri aja a Big Blantyre Derby Wanderers ndi Bullets. No bad. Ndikanakonda nditutikana khala chinthawi kumangocheza koma tikaona nthawi apa ayi ndeti ngonena kuti pomaliza nkhani zathuzi titero nayinso mitu yake. Olemba nkhani awapempha kuti akhale gawo la mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo polemba nkhani zomwe zingathandizire kumanga dziko lino. Akatswiri za umoyo adandaula ndi kuchepa kwa achinyamata omwe akutenga nawo gawo poyezetsa kansa pa khomo la chiberekero m'boma la Mwanza. Banki ya FDH yalengeza kuti yabwezeretsa thandizo lake lonse ku masewero osiyanasiyana mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnayi ndine Arthur Chokoto mwakoma nonse.